Proyek normalisasi sungai nang kembali dilanjutkan pemerintah Kota Banjarmasin di tahun 2023 ini akan berimbas pada sebagian ruko nang berada di kawasan Pasar Kuripan, Banjarmasin Tengah. Ada sekitar 14 atau 15 meter lahan di kawasan pasar milik pemerintah kota tersebut nang masuk dalam normalisasi sungai. Proyek normalisasi sungai nang kembali dilanjutkan pemerintah Kota Banjarmasin tahun 2023 ini akan berimbas pada sebagian ruko nang berada di kawasan Pasar Kuripan, Banjarmasin Tengah. Ada sekitar 14 atau 15 meter lahan di kawasan pasar milik pemerintah kota tersebut nang masuk dalam normalisasi sungai. Sosialisasi pun sudah dilakukan kepada sejumlah pedagang dengan menyiapkan beberapa opsi selawas berlangsungnya kegiatan normalisasi sungai, yaitu menempatkan pedagang di kios-kios kosong nang berada di pasar tersebut. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihram Muftesar, wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 22 Juni 2023. Menurut Ihram Muftesar, ada sejumlah bangunan nang berada di samping badan jalan akan dirobohkan. 2023 memang ada beberapa pasar, antara lain yaitu di Pasar Rawasari, terus juga Pasar Jahari Saleh, dan juga Pasar Kuripan. Nah, khususnya di Pasar Kuripan ini karena dia memang masuk di dalam penataan kawasan, itu berarti kan ada sekitar 9 meter yang harus dirobohkan dari sepadan sungai, tapi mungkin kita harus menyesuaikan dengan kolom terakhirnya, karena kalau kita cut di 9 meter bangunannya itu mungkin tidak ada penopangnya, sehingga mungkin akan kita sesuaikan. Itu dari mulai sempadan sungai, Sungai Veteran itu, itu 9 meter ke dalam. Nah, ini memang rapat terakhir. Berarti separuh kah? Enggak nyampe separuh, tapi nanti kita sesuaikan dengan kolom yang ada tadi. Karena kalau kita robohkan, misalnya kan di sini kolom, terus nanti kita robohkannya di sini, ini tidak ada penopang ini lantainya. Berarti yang toko emas juga itu? Iya, dari toko emas itu sampai ke dalam. Berapa kios yang terdampak tuh? Tertangkas itu? Kalau kiosnya saya kurang tahu pasti ya jumlah realnya. Nanti mungkin bisa saya tanyakan kepada Kabid Pasar. Adalah puluhan, Bang. Lebih 10. Sementara itu Iril, seorang juru parkir Pasar Kuripan, menyatakan sangat mendukung adanya normalisasi sungai wan berharap penataan ini nantinya akan berimbas pada pelebaran jalan nang ada di kawasan tersebut, supaya kemacetan yang sering terjadi di kawasan tersebut bisa tertanggulangi. Bang, udah ada infonya kah bakal ada penataan di kawasan Pasar Kuripan? Ada. Cuma ada nanya kan ada jua lagi, belum tahu jua lagi. Dari infonya tuh apa, di bagian mana gitu? Dari ujung ke ujung tuh. Kayak 13 meter kah 14 meter kah, benar salah tuh. Itu pian tahu infonya dari mana? Ya, teman-teman. Di pasar ini, pasar mana? Oh, dinas pasar lah. Nggih.